emazulwini indawo esibamba umthatha namaphethe ufikile umnyaka abathi yela sifeka masakata frikamo alibakapa inamandla ayabuya Jesus. Ngegama lika Yesu waseNazaretha. Uthwele glory ifikile nje. Ikonde ngokuleviathan. Yaqonda kwi-system zakhe. King of glory, Yandoko Sata,
You are mighty on your throne. You reign. Oh. You are mighty on your throne. You are mighty on your throne. Magabongwe, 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 King of glory. Onana makoshana la bakosaya. Phakathi kwethu kukhona izilo zasezulwini. Manthaka phashata. Egcwele umzimba nehlonge. Nakhatha phapha. Yanyazela phakathi kwethu. Siyabulisa abafundisi. Sibulise kotata bonke. Sibulise komama. Sibulise osisi kobhuti egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Oh, ngicela ungcwele. Bakaba lesineke isikhathi abantu bephuma beqonda uba sikhongane. Tata mongwele silamu. Tata ti. Asalamu. Siyabulela inkosi sivule iminyango ukuba siphinde sihlangane kule ndawo yaseMthatha. Esibabe sohlukene eSlondon nge-6 kaJuni
igama lami njengoMakhanye umakoti wabathathu Nkonzo. Siyambulela ke uThixo uba nathi esincedile ukuba asivulele lo mnyango. Inyaniso mthandekayo nathi sibhidwe ngoThixo. Lesingabantu i-character yethu nento uThixo senzisa yona ayidibani nathi. Asisithi aba. Nathi sizazi 2023 inkosi yathetha ngenumbers noma ndingazungena nge-details. Kanti inkosi nje ithetha ngenumbers izo introduce indaba ye repentance. Wathi u2023 unyaka we repentance. And nobe repentance likati khona. But u2023 ilingunyaka wokuba umoya oyingcwele introduce kumabandla onke i-repentance. Ndingumuntu ke ozithanda i-confirmations. Ndibonile lonto kubantu mhlambi nabo abakwazi uqaphela xa uThixo ethetha. Ithetha kakhulu indaba ye-repentance. Yaqina. Xa singena ku-2025 kwakushifting kwi-spiritual realm. Jesus. Ngoba bakhona abantu abaye baresponda kumabandla uThixo ababeke kuwo. Abanye batshintshwa kwi-closets zabo. Ngoba enye into uThixo afuneka sincede ngayo yindaba ye-closet. Uqale ugqikwe nguThixo kwi-closet yakho before uze phambi kwabantu. Izulu likwenze kwi-closet. I-closet yiyo ezosi-introduce. Kukuthixo we-closet. Kukuthixo we-public. Kukhomandla e-closet. Kukhomandla e-public. Kukuboyisa kwe-closet. Kukuboyisa kwe-public. Mandaka pasata la mahosa. uDavid wayibulala ingoyama engabonwanga ngabantu. Wayibulala ibhere engabonwanga ngabantu. Usana labakhosataka. Kwafika ixesha apho efuneka efeyisene noGoliath. Nakhatha usana labakhosa. Yabona umfananto. Yathi kubani lo? Kubani? Uhlazisa ngoThixo. Kubani? uGoliath otheni lo? Yakhumbula lanto. Yathi ndikanalibulala ibhere. Ndayibulala ingonyama. Hey! Filisti! Akalungile. Nika naka. Ndosa. Sifike kwelo xesha. Thetha ngayo ngoku. Bantu abayise kwi-closet zabo bazawukhutshwa nguThixo. Ngoba kukho uGoliath ofeyisene nebandla. The body of Christ ngoku ifikelele kwixesha lokusiwa etheatre. Tatimfusufuni. Nawe mamuvule. Ibandla. The body of Christ isiwa etheatre. nguThixo. Ngoba isalvation ihambe yahamba yaphelelwa ngamandla ayo. Uba uthetha uba uthi kwezi ntsuku sindisiwe uyadlala. Ngoba kukho abantu abalihlambeleyo igama likaYesu abazenzanga. Ngoba kuthiwa asilwa inyama nagazi, silwa nemimoya.
njengoba silapha namhlanje inkosi ithe last year bekungomeni wathi iglory the latter glory xa nifundele uHagai chapter 2 ngubani lo wake wayibona wathi the latter glory mayasharishwe last year ndiza kuchazela uba uthi ngoba kutheni ya asharishwa kwindawo esikuyo and uThixo wethetha ngeconfirmations ezininzi bakhona abantu abayiconfirmayo lento yale glory and I think in November kwathethwa ngendaba yoba mayireceive sayireceive ngoDecember ku crossover and uThixo ngoku uthe xa ebethetha ngotata wathi ndikhangela indoda ezawumethubela and ayimeli yena yedwa kodwa ezawumela the nation isizwe siguquke ngontonjani omnye this year kwathiwa my launch ndabuza kuThixo ilonjwa njani ngoba kaloku yintoni ubona ukulonjwa ndifuna ndikatisele Nkosi ndayizulisela yabuya ngamandla ngoMarch kwathiwa uyabona ke uba eEast London ayikhange ilonjwe iglory from January to June uzoyiyeke uyawuba ulate mind you njengoba ndisenze ehlelwa yilento inkosi indingenise into bana mandibe ne-revivals endizenzayo ndenza into yoba ke undilandela ndiqhube ezi-revivals nje last year ndiyagula ndinomntana one-2 years lo mntana one-2 years oko ndambeleka andiyazi into yokuhumbu yam uba inoba kwenzeka ntoni esibelekweni sam ingathi ndibotshwe ngamachain amathathu now ndithe apha ke ngoku inkosi njengoba ibhizi indisebenzisa ngoba kwamnyanzeleka uba mandiphume kwishell endifakwe kuyo ngoba ndingumntu onentloni mosi ngokwanyanzeleka into yobana mandiyibreykele shell ukuze ndingafi inkosi yathi kum uyabona njengoba ungafuni ukuyenza lento ndithi ndiyenze into eza kwenzeka uzawufa before time ndithi kuwe yenza i-revival wandixelela uThixo uba mandiyenze ibiza obani sayiqhuba ndithe ekuvumeni kwam uba ndizawuyenza le revival kwabe kuzoba neprayer elikhona ndacela kule ndawo yoba mandenze facilitate for i-prayer points ndicela nindibamele ngoba andisangenanga ngokwe-order kwathiwa mandifacilitate kwezi prayer points bekuzobakho i-spiritual gifts kwathiwa kum wena ke kwathiwa ingcolo kum uzawuthandazisa ke wena ke nge-spiritual gifts sibabini ndithi phaya endlini awukwazi kaloku ukuthi mna ndizawuthandazisa wathi if lo woqala uthandazise kwathiwa wena uzawuthandazisa zona and awuzibathandazisa abantu ekubeni usazi isizathu esibangela uba kutheni zingekho i-spiritual gifts ebandleni ngoba ndithi i-spiritual gifts into ebangela uba zingabikho ndifuna i-holiness I demand holiness i-holiness xa ingekho ebandleni azizubakho i-spiritual gift elexesha ndiyagula naqala ndahamba ndafika waqhuba oqala wayigqiba akangena kwezi kuthiwa makazenze ndithe xa ndiqala uba ndingena ndiqhuba ndaxolisa kootata ndangena kule ndawo ndathi kuthiwa mandithi andingeke ndinithandazise into yobangela uba mazingabikho uThixo ufuna i-holiness ndithe uba nditsho
kwaqhaqheka njengoba ngathi ndiboshwe ngamachain amathathu nyani xa ndifumana i-deliverance yami kwencala lase-left nase-front naseqaleni kwathi emveni koko ndawufumsiba wam ndiphambi kwabantu ukhululeka ushata phaya ushani haha kanti kukuqala kokufumana i-healing yam following kansi ye-bedroom sabuye ebusuku andaya andiyazi into ndayibona kwelaa thopi uthixo wandifundisa amandla e-obedience i-obedience yodwa iyakuvulela indlela i-healing kuthi kanti njengoba ukhula kukho le nto ungathi uyenze and uzawufa ngomamela uthixo banyanzela uba mandiyibreak ishel ndilapha nje ndibotshiwe ndiphansi komthetho kukwisandla endithobele sona natha phakashata sutha kuthiwa mayilontshwe ilontshwa kobani ilontshwelwa ntoni ndathi inkosi yathi and abantu abazoyilontsha ngeglory ngutata uMvinjelwa e-Islanda ngutata uMadikiza eMthatha andimazi okwesibili ndisibuza uba Thixo ndaziwa ngubani eMthatha mna uthi mayolontsha njani ngobani kona bafuneke beyile phaa inkosi khawuthathe lento yokuba obedient phambi uyenze uzambona uThixo haleluya marakoma ndayiqala namfonela ukufundisa uMvinjelwa wayithatha akangazi kodwa uresponda njengabaziba ngubani ngowaphi ndafika kutata Apostle Madikiza ekhethe wayewafika yena wandibeka elayinini wayeziadresses dates zam nabanyaka ndibabalayo wathi mamela mntanam ngonyaka othile into ebangela uba mawubonise le nto kungoba kwakuthe ingoba kwakuthe dothi lejasu sifikelele kwi-confirmation ukingathi kudala lindile ndilithi into azafika nginelela into ndiyithethayo sayiqhuba eMthatha e-Islanda kwathiwa mayibheke mayize eMthatha and eMthatha kwathiwa mandikhawulezise ndikuthela ixesha andimazi ukuthi ufuna ukwenzani ngoba kuyabona ikhona le nto afuna uyenza ingxamileyo ngoba ibandla limkelwe sisidima salo ibandla libuyele ngamandla walo the body of Christ kuzaliswa ngokumthandazo kaYesu akundinike bona sakapha akundinike nakhona anikwe bona kusafunwa bona nalapha eMthatha thamusi bathixo ngokuthi uzokwenza njani kwathiwa eMthatha you need the general ndicela abantu bakamoya bayivele into zayithetha kwathiwa you need the general awusize Mthatha because we are dealing with principalities the rulers wasana kapanda amagunya asiphatha
Asiko ngibalo general. Athi ufusi. Kathi siko intoni yenza. Uthi kuyisaka batata. Asisikwazi uhamba sonke abantu abasha. Yebo mama yebantu abasha. Sibuyisele kwabatata. Ukhopha bangamagripha khona. Asizazi ndawo. Bathi uma ingwele uzasiqalela. Athi utata ubani. Ngoba le into ukuyayisifu. Kule khampani ngofune kuyifumela. Wena usafuneka simvisit. Shona. Ngoba kuthiwa ngoku sinikwa amandla okusilence the kingdom of darkness. Emthatha into siphuma nayo njengoba sizobe sithwele glory kodwa amandla okusilence the kingdom of darkness. Siphuma siwathwele ngomzimba. Shata papa papa. Shata papa papa papa. Otapaka shata. Be ready. Ilonjelwane kuthiwa le glory ayizukwazi njengoba ireceiviwe ihlile kulonyaka. But ayikwazi ukusebenza njengoba ihlile. Sizoyi-introduce emthatha sithi the glory of God has descended. The glory of God has descended. Sizoyi-introduce with principalities, the rulers. Wasana kapaya. Yay! Evil forces, the kingdom of darkness. Iyakuthiwa. Umthetho uzophefumula. Ngibabona abantu bakababulawa ngamanzi. Uthini uzosiphindezela. Mathapha papa. Ngekhethe. Izinto ezimbi ezenzekile emthatha. As we speak. Kasili kaYesu. Iqala kwizihlaka zingena ezilalini. Mess with kingdom of darkness. As we speak. Lapha dodo. Nekete. Ibandla andingeni kwiscripture abathandekayo. Ibandla, the body of Christ, all local. No onke amabandla noba leliphi liye ngo-2017 kwangena ispirit ekuthiwa nguLeviathan. The dragon yaphansi kwamanzi. Uhambe uyofunda uJob 46. Uhambe uyofunda uIsaiah 27. Lo Leviathan wafika watshotshela isystems zakhe zangena za-invade amabandla onke. Ubungcwele bakhuthalwa ngaphandle. Abantu bakhonza bengamhloneli uThixo. Abanye bayathwala besongezelela izinto zabo bebiza igama likaYesu. Yeah, you stop it. The King of Glory iphuma sengekonyana isasibuyisela emadleni layo. Kuthiwa before sidedelwe mawuqale kwenziwa iwoni. Thina kwenziwa iwoni ngoba akufunekanga kuchaphazeleke nabantu bengafanele into bayachaphazeleka.
ndibuyisa kwidayari yango-2017 le nto ndiyithethayo senditsiba ubuyayifuna zawumane sikunikana kweelinki zasemthatha ngoba kuyashiyana uba kuloo ndawo ufike uthixo sithi yithini asisiwama ngomkhawuphungu kwathiwa inkosi yandibuyisela kwenza ku-Revelations owayendixelele ngaye ngo-2017 wathi ku-Revelations 22 there are 4 groups eziphaya kwenza groups kukho systems zikanye ziyatha bazokutha bazosabotaja amandla omnqameso kuthiwa mandozothi kubo yeke lo nto yenzayo wakhaba iziko nje. The spirit of witchcraft siyathosa madoda emabadleni amabandla onke nokudayiphinda ndithi i-spirit of witchcraft but no, the glory of God has descended to pull down in your family, and celebrity wako, and country yako, community yako. No. Some kinds are free. I'm going to let them act it too. So to find us a room yako. I need some amount of tadas. Ati mama jamfuna lo Yesu wako. Onaka tada abakosha. Woohoo. Utaluwa ripotelo tadbefundisi. Now is your time. Isaiah 60. Arise and shine. Hey! It group yokuqala ibandla the body of Christ lisiwa etheater ngobunikazi walo. Amen. uThixo and uThixo uthe mandithi kukho aba bantu baye badivorce badivosileyo ayizenzekelanga laa nto kufike utshaba lwachitha imitshato yabo kwi-repentance ebesiyenza last year inkosi esiziseno kuthiwa masiripentele ibandla the body of Christ baripentelwe abatshatisi into abangela uba abatshatisi kunide kuba makwenze ukuba bawaripente kungoba kukho abantu abazophilisa abayeni babantu. Uthi uyayenza ke le nto ndiyithethayo sayenzile ke mhlawumbi xa ndisitsho ndikale phinda ndithi kukho abantu abazawuphindisa abayeni babantu. Wena oye wadivorce usathana ukubethile sihlobo sami and siya understand futhi sinawe kodwa you need to repent ngoba kukho iposition esingasukwazi udlala yakho. Ndicela uphinde sizostaka singumzimba kaKristu silinde abantu badivosileyo elenkosi thina siyaba-isolate. Hayi manese ndithi manese silinde bona asikwazi uyiphasa ibhola funeka ibhola ingene esipotweni silinde laa nto uye wadivosa. Silinde lo separation nomyeni wakhe uzosizela wena
lo myeni ubekafika ngukhonza okanye awukhanga usindiswe wakufumana uYesu wathi wawuqhubeka ukhonzayo wakushiya into engane yakho Jesus awusungena ngaye ezulwini kukukela wena yeke yena kanisa usithana abanyuna nana bakhona natana kanisa Quick. kanisa ngixesha lapho tsela limuke singomzimba abathandekayo singamalungu emzimbeni kaKristu siyadingana andikhathali noba ubani uthini andikhathali noba ukwenze ntoni kodwa ndiyamdinga lo ngoba kukho irole engazukwazi uyidlala engekho kodwa funeka si-understandane into ebethileyo ii-punches ezibethileyo lo uba lo ubethe ngephantsi yedivorce mna ndingumama unkonzo mandim-understande isandla sam ndicela usifake undive isandla sam nesakhe mama in the spirit hayi physical sathandondo samakhosa did in the spirit andive athi noba mama ukwazi andithethi naye kodwa madoda ulifunulile emthandazweni akwazi uba negift yakhe xa sidibana sinje ikwazi ukunxiba kweyam nalo kuni-separation ndiyayidinga uyadinga lo ukhuphela kulo lo ukhuphela apha nalo siyakhuphelelana ansikwazi uhamba ndodwa oneness John 17 singibaliswe ngayo unyaniso cela singene kwezi groups sizothetha ndizohamba kule ndawo ndiyibeka ngobuhlakahlaka zikhona abathandekayo i-scriptures zayo yonke le nto kukho ke le group yokuqala ndicela sifundelwe uRevelations 22 chapter 22 verse 11 ibhlungu ke ile ndawo ndikuyo ngoba uyakwazi nokwenza i-errors Nkosi yami uthi ufuna ubiza i-chapter vele ubize ngevesi uthi ufuna ubiza ivesi nganani ke nike nibe nayo nalonto lawa ungalungisiyo makasehlala engalungisi lawa unyukunyuku makasehlala enyukunyuku nalilungisa makasehlala elungisa nongcwele makasehlala azingcwalisile. Inkosi ithi ke kulo Revelations 22 kune groups ezi4 phaya ngoba ndithe bathandekayo iglory inezinto ezininzi ezanazo ezinye zazo mna ndingangazibali ngoba zininzi kodwa inkosi izinto endixelele zona eyokuqala ize ne-separation. Moses the time iglory eyayifika yayiseparate nebandla amasirayeli bona ayengangena ententeni ayethi xa ifikile aguqe kwiminyango yentente zawo uMoses yena angene ententeni athethe noThixo. 2 uMiriam uhlaba ngexesha elirongo
That judgment. Sibona kaselu Aaron no Miriam bepunish. Bephuma iqhenqa. Ithi lonto njengoba le glory isiza abathandekayo. In fact say ifuneka ilendile but idinga vessels. Kufuneka sizigaphe nakwempungu ke ezincinci ezigqibonyeso. Okuhleba ngoba uzawuthi ahleba kanti uzibizela iqhenqa. Uzothi yaqheka into kaThixo kanti uqheka into engafanele uyayigxeka. Uma uyazithula kuthiwa igroup yokuqala yile ingalungisiyo kodwa ilizwi likaThixo iyaliva kodwa ingalenzi. Aba bathi uSathana ekhona uSathana engekho uYesu ekhona isihoko singekho izulu likhona ilizulu lingekho sawudibana nayo yonke lonto phambili. Hallelujah. Elo xesha abantu ndithetha ngabo ngabantu abakhonzayo and bakhonza kwezinkonzo zikamoya ngoba kahle kahle sithi kanye kanaba bayimoshileyo lento. And umuntu ophangaphandle uzawuthi hayi ukhonza phaa kolabandla akafundisa madikize ngayo lamuntu lunje ewe kanti ababazi ba zange walithi ala igama likaYesu alikhuphe ngomlomo aconfess manje akwamkela Yesu igazi likaYesu limgambile. Okwesibili igroup yile inyukunyuku yona kuthiwa iphila impilo yokuyesha. Ithi yo ayisuka sadinwa thina abanye babo kwakule group ngaba ndisothetha ngabo bazintaba zonqamlezo baqutha amandla omnqamlezo basengela phansi igama likaYesu. Le group inyukunyuku systems zikaLeviathan ezikhutshelwe amabandla onke. Kwaziwa ibandla elithile uba lispecialize ngokula. Ndicela ukuthi bangicela ngithethe ngoba Thetha moyingcwele thetha Thixo. Simamele. laziwa ibandla elithile uba kuthwele kwela bandla futhi kwaziwa uba lithwele. Abantu bazimele ngoYesu kodwa umuntu uyahamba yokuguqa kwinyoka phansi kwamanzi eyothatha umonhla obubuya sophilisa abantu bakaThixo ngento thatha kwikingdom yeyi yaphela ixesha. Ezizombini igroups zafelwa zizazela zabo zatshiswa ngensimbi abaliphulaphuli ilizwi likaThixo yona ilindelwe ukuphoswa ebumnyameni apho kukhukulila nokutshekeza kwamazinyo. Matthew 22 verse 13 to 14. Yigroup endithetha ngayo ngoku uThixo abhizi ngayo ayikhuphayo emzimbeni kaKristu. Ndithi le ezi groups zimbini ndithetha ngazo ziyakhutshwa emzimbeni kaKristu ngoba this glory funekilendile igama likaYesu lizosukiswa kuthiwa sizakwenza izinto uYesu wayengasanga zenze. Uyingola diphosisa izinto ekudala ezikhulelwe manje sathaphaya uRevelation sakana amen. Kukho into ofuneka sithiniwe kweli lethu ixesha. Teke usuna nontototo
endlini emsini ngoba i-antibiotics kudala zityiwa ezilizwi likaThixo alisebenzi kubo. No, umnikazi webandla ukhathele athaphaya suthoko esenelelelelele. Oh, bathandela indinga ngizile. Ngoba lixesha lokuzukiswa kwenyama wethu. Kodwa singenele. Simba Kristu ngene. Siyabonga Nkosi yamakhosi. Usigcinele mina ezinje. Ngiyabezeleni bathandekayo. Nanimalo no. Kuthiwa la group u1 John chapter 1 uthi bathi aba ukuba sithi sinobudlelwane naye, ithi la ndawo ukuba sithi sinobudlelwane naye sibe sihamba ebumnyameni soba siyaxoka asiyenzi inyaniso. Ngoba ixesha elilixesha lokuba kuzalise umthandazo kaYesu singcwaliswe ngayo inyaniso. Kukho inyaniso siyabeza hamba zalahleka sathi baziso. Athi Jeremiah le group ngithetha ngayo phambi verse chapter 7 athi ningabathandazeli nobathandazela ngoba nje sonini manthoko. Le group ngithetha ngayo ifika lolalela xesha likabani likaHananiya uShantana Mandonto Hananiya nosa abathi beqoqa endlini kaThixo. Bani ready sangwaba so sikhulisa service start policy siyongwaba kuhlala ngento sokuhlala ngayo wayitaste lento wayitaste athapha wayitaste duka papa yonke hlala kuyole nikhothotho shanana nina. Oh, nyameseleni mthanda ngaba baphambi nje uthaka bechaza ukuthi asinkonisa siwonke mama bona ayasuswa ayakhutshwa. And ngabe ufike be-challenge i-message sesishunyayelwa bayalimisa ibandla nathi si-hotspot abantu zabo zintaka bazenzayo singahlusi. Walinga wa-hotspota uyadeda uzoba nemala nawe sufungcola uthi kwangaya ndiyazi sungcolisa sengcolisa namandiyazi. Le group yesithathu kwathiwa yile ifuna ukulungisa, yile ingamalungisa. Kuthiwa kuyo le group kusuke kuvuke mthetho wumbi kule group yesithathu. Kuthiwa yona yi-group yamalungisa. Why kusithiwa ngamalungisa? Banenhliziyo emthandayo uThixo. Bayamthanda manyani. Athi uthi usehlambulukile aphinde ahamba ayobamba. Oh. Abanye bamboshelelwa. Amagqwirha funga. Athi ufisa ubani soze kuphile ungcwele. Kwathatha
ngoba kwathi ukukhulwa laba babotshwayo kwathathwa phezu kwezinto kwathiwa ntaka ndini usila ndini wentaka ungasumkhulula unkonzo umlulo mawuhlale phezu kwakhe adafe abheke esiwogwini kodwa izwi lenkosi abelishumayela. Is-alarm siyahamba siyothi ba tata ubani ndiphinde ndaya ndamosha aphinde uThixo ngoba unenhliziyo entshontshileyo emthandayo uThixo. Kubekho le group yesine le kuthiwa yile kuthiwa nongcwele makasehlala ezingcwalisa. Kwathiwa uYesu engabuyi nje ulinde kani mamela ulinde le group yesithathu ingamalungisa ukuze ifikelele kule group yesine ingabangcwele. Thandazo kaYesu ndithandazela babe banye nobukhonzaphi kodwa into ezondikonekta nawe ngokugcwele. Ndizawunxima kuwe ngantoni? Ngobungcwele. Xa ndifika apha ndiphelelwe ndingakwazi uyofika ebandleni lam ndithile apha kwantathu madikisa ndifike Thixo into zalapha ziphefula ubungcwele. Epulpitini kuphuma ubungcwele ndifika khaya usathaphaya msiyonganilokisono naninanana. Ngicela usisi bayi-4 Fast, ngicela usisi bayi-4 fast. Thetha mama xesha lakho eli. Khululeka. Yes, Lord. uJohn 17 uthi bawo bangcwalise ngayo inyaniso. Asikwazi ungcwaliswa ngenyaniso sohlukene. Mangakho sisi mali ngaphani. Mabeka ngoku sithi ubuye jonga ipost yethu ithini phayana ithi the glory of God has descended. Ayikwazi kuhla because akho vessels ukuzihle inidi vessels ngoba the spirit of Leviathan sasifika zashenisa isibane endaweni yaso. Exodus 27 uthi uMoses phakathi makamisa isibane samaxesha onke ententeni yokuhlangana kwesizukulwana ngesizukulwana. Xa singena kule yethu ngoba sasingekho kule kusondozi uMedu athi singumzi omiphezu kwentaba. Asibane sawo singaqiniyo. Nanga kufika naxesha uma unkonzo yedwa abe sisibone usaphakatha nosha. This latter glory ayisuhlala sindongeni. Baleka kuwe ntombazana. Usaphatho. Baleka kuwe. Mandika pha. Ibhalele kuwe. Sine ngoYesu abahambe emhlabeni. Uphithise noYesu anemthatha. Duka. Tiyamba kwesasitrato ndikubone ndithi yeyi ngobani lowa. Le group ngaba kuthiwa bangcwele mama shem ayidizalise kunjalo bethandaza cha into yabayidibani bayafuna kutheni singaje befama khona sifika khona le outpouring kuthethwa ngawo pha kuyowena ithini kuthi uJoel nojenze nini the reason kupha abantu abalindiweyo
abafelwa abakwazi ushiwo yeyi abawimani abagqadazeli zizinqanda umoya oyingcwele unciphe overall bathandekayo shoot as we speak nabandijongileyo ekhaya ukhangela abenhliziyo kaThixo uthatha noma umazi kulinqila noma umazi kusehluleki fika imini yakhe yeviki fika imini yakhe yomoyisa fika imini yakhe yamandla fika imini yakhe yomoyisa sakisa mhleba samhleba ngoba iyiko lethu isithembiso sethu sesokufutshane sizolanda umakoti wayo kufuneke ngoku kulanda umakoti ongena yimbi baba nansi le glory isesiphakathini iyantenga ayikwazi ukulendisha and le glory bathandekayo ayisuqala ihambe yolenda kubantu abangasindiswanga ngoba thina kufuneka sithi simenza uMatthew 28 sibe siready ukuba kukhongozela abaza ngaphandle xa befika endlini kaThixo amanyala engekho izinto ezisekela phansi igama likaYesu phuma ngonyako unathana baba sisindisiwe thina siyazi babenzani kanti izululanithi ndindidani understand ningakwazi benjani khanye banyamezeli nali ixesha labo selifikile inkululeko yabo ilibhathi yabo sayikhona ngoku umoya oyingcwele into ayenzayo nalapha phakathi kwethu njengoba siqhuba as we speak uthatha aba namalungisa uyayazi uba kwenzeka ntoni ebomini bakho uyayazi uba ithini into yakho hliziyo yakho yamfuna uThixo kodwa kukho lo mthetho ombi ovela uburhuqe mntaka bawo uyosibona sowuphethe namhlanje kunyathula le mthetho sana abantu bakaThixo umthatha bazokhuluma andikuqala ngalehlu suthapha koshata abantu abazobaleka beze apha bathi sifuna lanto yange-8 ka-August siyixoxisane kuyo saphakapha ngoba kukho into esizoyimisa kule ndawo ningabi sayakha indlu namakhosi antakapha Ntaba sayibona le ndawo yenyuswa sayibona yakhutshulwa uthi kuyayinyusa nababesiza beniqothi babaleka bazentabeni kaThixo intabeni engcwele busanakha bushulu ncemezeleni bathandekayo Thetha moyeni, thetha Thixo. It's your time, moyeni. Ngwengcwele uyababamba ngoku aba bangabalungisa ubasondeza kule group connect sondela wena mama Moya! into eyenziwa lisuru ngoku kungcwaliswa aba bantu akusekho malungisa kukho bangcwele bodwa phuma kule ndawo sophuma sinje usunakho
This glory is a new tool. Ingabuza sono. Kuyisimba ethwele kutsheni. Ngesinga zomdongwe. Ikaluko sizobulawa. Uzawuthi ukuthi ndiyakuxelela ngoba lixesha eli unyana womntu. Mamelani, yabona repentance ngumthi owayo. Bathi ushiyeka ingane. Ezangambu kula repentance yakho siphinde sikhule. Phinde lathi. Kodwa as we speak kwaba bantu balapha nabantu abandibukele ekhaya. Ngoku manduka kapani kendi shikati eketheli baho ndingendi na no toko nambuza son emantsoba sanenisi ngoba sifuna ibona phela kahle ndaba ye holiness, spirit of judgment, spirit of love, you are told what to. And as you husband on you will live my love shatter. Yea, principalities as I'm tata. Lalani apa. Come on, do magati waba. Mateteleni. Shata kapaya. Matetelena bandu magati ko. Rapa ka shata. Roko to. Principalities. Sasa tata. Tetelena bandu magati ko. Principalities. Sasa tata. Tetelena bandu magati ko. Principalities. Sasa tata. Matetelena bandu magati ko. Matetelena. Shata papa. Shata. Principalities. You shata papa. Mato. Labako shata. Take it. Usata. Watoko. Usahiza. Shata. Kugana funa ya jimke hapa. Tata nana. Yako sisi. Usana kata. Ukapaya. Kubani. Tata. Yako dogo. Ukapaya. Ikugana wenda ni. Kulitata. Uditete. Dia wabani. Ditete. Sakatata. Fast. Shooter. Osakata.
tiene aso mereka soda moshia la tokesana esio sili anara rebanya nekase le moshania la ramaka ni desafio kosana rebeila hasoya aredosio li toshini miakasaya edosio ne mosha takaya ure hana hasu belina aso kerena ala runga nuria berenya yala ore mongare mosania la hasoya Dosia toka mediashi gayi le pranosia la me kasanara rebato rico sindi ala saya vele sunni ala sonde ya recados receive the glory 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 receive the glory. The glory of the Lada church, the glory of the Lada house, the glory of the bride, the glory of the bride. He came as a conqueror. He came to conquer. His name is Jesus. He came to conquer. Every knee bows before him. Every principality, every power, every dominion. Remakosa debio seya rabala nasaya kado debio silija na saya takasa ebenena saya titosi vilita choteso na yana reposio ya fioni na saya rapaka soleba sodebia shia rinda asuya la hasa Diba kalado sidi biose likatushidi anosa rebosi ni vyokoshidi likataseya la hasaya rima anosaya katush kabiosine ahashia. We are entering the Hades. We are entering the Hades to release those in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ria tushkaje yele hasa kanaya la hasu dienes leba shudai ala hasia merra laros kadios libras lamos kadosias boriana hasu de kasha taudian ya hasa. Omagunya oslauli izipata shabachiso umnyama. In the name of Jesus. Rebao sidi haya. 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 Beresias, Linios, Kadosar, Ramaya, Dosia, Sekada. Ishakano ilebesaya. Remato jitosila hava. Betasho awidi ram asoya. Rebita desela hasaya. Rebosia ni atosana yala hasa. Beka shudelea kasa. There is no kingdom. There is no power. There is no dominion. Basidiasia that can resist the power of the living God. The power of the living God. The fire that consumes. The consuming power. Soda reta sakana. Yes, yeah. Mereta sodia po. Bekeshindi le harata sio. Beviana sitia. Illa rata sonika shoya. Kebiosilo frukosinda. Sela pro rapa. Dogane to silia saya. Ausius. Vicious.